hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, ina kang nawawarang grade 8 student nagpasalamat sa paghanap asin pag-rescue sa sayang aki sa tinambak Camarines Sur. Bagong school building kang Mabolo National High School. Pinag-turnover na sa DepEd Naga asin sa mga estudyante. PNP Chief Benjamin Acorde Jr. iyo ang guest of honor and speaker sa 122nd Police Service Anniversary sa Camp Simeola sa Legazpi City. Launching kang One Town One Product Nook sa Sarong Hotel sa Naga, ginibo kasubagong aga. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza. Asin ako man po si Cristina Alcanzo Reyes, ang saindong tagapaghatod Bareta. Matapos ang haros 6 na bulan na paghalat para makumpleto ang patrabaho sa 2-story school building na may 6 na classrooms, kan subagong aga, dagos na ining pinag-turnover sa DepEd Naga asin Mabolo National High School. Ramon taman ang kompletong details sa report ni Melvin Machado. Presente ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga sa pangingeno ti Naga City Mayor Nelson Legacion asin mga opisyalis kang DepEd Naga sa pamamayo ni Naga City Schools Division Superintendent Dr. Susan Culiano sa ginibong blessing asin turnover kang 2-story school building na may 6 na classroom kang Mabolo National High School. Puon sa Lunes, digdi na maklase ang 65 na grade 7 student na temporaryong nag-uukupar kang classroom sa Mabolo Elementary School. Sobrang pasasalamat ni OIC Principal Joy Tagle kan Mabolo National High School asin Mabolo Elementary School. Kang puruunin po kang klase, nag-letter na po kami kay SDS para po magkaigwan ni shifting si duwang grade level sa elementary. Si grade 6 saka si grade 4 grade level po, sinda po ang nag-giveaway para si classroom kang grade 6, magamit po kang grade 7 sa pagklase. So, starting Monday po, back to normal na po, back to regular class na po, gabos. Sa mensahe ni Naga City Mayor Nelson Legacion, tinawan doon kani ang karahayan na may tamang plano ang lokal na gobyerno kang Naga siring kang sa edukasyon. Alagad ang epekto kani ang deman subot tulos-tulos mamamatean. Kasabay kang pagsiguro na padagos na susuportahan ang Mabolo National High School asin Mabolo Elementary School. We try to draft, to prepare our vision for Naga. Si pangaturugan ta for Naga. And for every aspect of governance, igwaman po kitang pangaturugan. Talo ta kaipuhang igwang vision. Bulanin Marso ngunya na taon ginibo ang groundbreaking kanasabing school building para simbagan ang kahagada na magkaigwan ni National High School sa nasabing lugar para dahil nasabot magrayo ang mga estudyante. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, para kay City Councilor Lito Del Rosario, Chairman kan Committee on Education sa sangguniang panglungsod kang siyudad ning Naga, dakulang tabang ini sa mga magurang, estudyante asin sa mga maestra na maging magayon ang sa inyong classrooms para makapagkonsentrar subot sa saindang pagklase. Parte man subot ini kan utob kan alkalde kang Naga sa promesang papakarayon ang edukasyon sa siyudad. Ang dakulang bagay ni sa mga magurang saka sa mga estudyante, mas marami man po baka kayo mga klase ka na tultul ang classroom mo. Kung sa parte man kang teacher, marami classroom. By that, conducive ang learning. Kung sabihin, in the process, posible pong ang mga graduates natin marami ang edukasyon. Pangalawa, pangako po ni Mayor Legacion asin kang Sangguniang Palunsod, headed by Vice Mayor Nene Diasis, na i-address squarely ang pangangailangan ng education sector. Padagos sa mga bareta. Solusyon sa padagos na pagdakol kan mga estudyante ang padagos man na pagpapatukdok ng dakol na school buildings kan lokal na gobyerno kan Naga. Susuki Mayor Legacion, paluway-luway na tatawan subuot din solusyon ang mga problema sa ngaran ng edukasyon sa syudad ni Naga. Ano ta kay po ang magpatukdok ng mga school buildings? Congestion. Di ba? Difícil po mag-adal, magklase, magtukdo sa sarong lugar na bakong konvenyente para sa paratukdo, para sa mga aki. Sa iba pang bareta,
Siniguro ni City Councilor Omar Buenafe, Chairman ng Committee on Transport sa Sangguniang Panlunsod kan Naga, na pag-uurulayan sa maabot na committee meeting ang petisyon kan sektor kan Tri-Mobile sa syudad na magkaigwan ng dagdag singil sa pamasahe. Tubod man ang konsihal na may balidong rason ang nasabing sektor na maghagad ng aumento sa plete, huli ka nangyaring sunod-sunod na paglangkaw sa presyo kan produktong petrolyo. So, inassign sa tuyang komitiba, sa Committee on Transport, and tutukaron to yan pag committee hearing sa Committee on Transport. We recognize the fact na ang mga presyo talaga niyan, grabe na si mga increase. Sa pagbabalik kang news break, ina kan grade 8 student na na-rescue sa Tinambak, Camarines Sur, nagpasalamat. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goes for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta, grade 8 student na pinag-report na nawawara, na-rescue sa Tinambak, Camarines Sur. Inakad-aki sobrang pasasalamat sa mga nagtarabang. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro. Ligtas as sinasamarhay na kamugtakan kang nakuhaan pinaghahanap na grade 8 student na si Mary Jean Tesorero.
Magigirumduman na nawara ini ka nakaaging Martes pet sa G's matapos na dai maguli pagkatapos kan sa iyang klase. Nahanap si Mary Jane sa Santa Cruz, Sinamba, Camarines Sur sa tabang man kan mga personahe kan Police Station No. 3 kan Naga City Police Office as in Guidance Counselor kan Camarines Sur National High School. Ninhuli sa magayon na baretang ini, nawara ang tunok sa daghan as in hadit kan ina na Mary Jane na si Marilyn Tesorero. Kaya man sincero siyang nagpapasalamat sa mga nagtabang na mahanap ang sa iyang aki. Ako po nagpapasalamat po sa tatabang man po kang police station, tatabang po kang gabos na nag-alala at na-resolve naman po ang samoyang problema at na lapawi man ang samoyang kahaditan. Salamat po sa mga tao na nagtabang. Sa presente, marhayan kamugtakan na sinasa kustodiya kan Bantay Pamilya si Mary Jane. Ini para sa iyang karahayan. Nakadepende sa iyang pagtinir sa Bantay Pamilya hasta gusto niyang magtinir digdi. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Sa iba pang bareta, si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang bisita kan PNP Bicol sa pagselebrar kang 122nd Police Service Anniversary ngunya na aldaw na pinagibod duman sa General Campo Simeon Ola sa syudad kang Legazpi. Inumawma ni PNP Chief Acorda ang marhay na performance kang PNP Bicol mapadapit sa kampanya kontra kriminalidad, illegal na droga asin iba pang programa kan PNP. We also recognize the relentless dedication, commendable contributions, and significant accomplishments of Pro5 in maintaining peace and security in our nation. Your efforts align seamlessly with my 5-focus agenda, and under the guidance of Police Brigadier General Ubinque, the Kasurug Cups continue to intensify their efforts to provide unified service for the Bicolanos, making this region safer and more peaceful. Sa satuyang police report, ginibo kasudma ang retirement ceremony para kay Police Brigadier General Benedicto Pintor, Deputy Regional Director for Administration sa siyudad kan Legazpi. Si Police Brigadier General Pintor, miyembro kan PNPA, tagapaglunsad Class of 1993, asin taga-siyudad ni Ligao. Na-assign man ang nasabing opisyal sa Camarines Sur Police Provincial Office asin Naga City Police Office antes na maging general. Para mas matabangan ang mga saradit na negosyante na may dekalidad na produkto, may display area na sinda sa sarong dakulang hotel digdi sa siyudad ning Naga. Aramon tapong aniyan sa report ni Karen K. Iscaro. Pinaggibongon niya na aldaw ang launching of One Town, One Product o Otopnuk sa sarong hotel digdi sa syudad ni Naga. Ini pinag-atindiran kan onseng small and medium-sized enterprises hali sa manlain-lain na lugar sa Camarines Sur. Sigun ki DTI Provincial Director J. Ablan, sinisigurado ninda sa mga parabakal na magayon ang kalidad kan mga produkto igdi. We would like to guarantee all the buyers na magiging mo ng quality kami. In fact, ini mga food products, makakagarantiya kita kang quality kami. And itong safety na talagang fit siya for human consumption. Kasi nag-agi siya naman sa mga testing. Tapos may igwa siya itong inapod na license to operate issued duly by the Food and Drug Administration. Para man ki Emiliana Volante, sarong paratindanin banana chips, dakula ang natataong tabang sa Indakan Department of Trade and Industry. Dakulang tabang po, lalo na sa marketing, sa labeling and packaging. Yan po ang ano nila. Tapos ininda kami pinapabayaan sa mga trade fairs. Talagang sinasali ninda kami. Kaya kumbaga, dikit-dikit may mana na ipapabisto si samuyang produkto. Tighirasman ni Emiliana ang importansya para sa Indakan Otopnuk. Lain kang maipapabisto pabaga or dagdag sales pa si samuyang ano. Bako lang po digdi sa Bicol, bako lang igdi sa Naga na ipapabisto sa samuyang produkto dahil aram ta na ini hotel dakol ining nagdidirig dinin mga bisita na ima-market po sa Inda. Artikan programa kasubago, ito ang signing kan Memorandum of Understanding kan DTI, management kan hotel asin kan mga small medium-sized enterprises na nagpapartisipar sa nasabing programa. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa moyong official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tangaling updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Sa ngaran po ni Antoinette Eduardo, ako po si Cristina Alcanzo Reyes asin ini ang One Media TV 48 Naga News Break. Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.